East, northeast, and forecast to be rotated. La fine sessione velocità è 0,6 chilometri, 600 metri. Ok. Allora, il decollo, lo stesso di ieri, D02. La boa successiva come start è la B50.